Ilanga lamabhele asicoco sinuka insundo nangamakrokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika. Phezu kwentaba selenge namhlanje is Friday, the 11th of June 2021. Lulolo suku siye sithake ngalo. Namhlanje ke siphethe lo ngxaki yomama othi indoda yami ithandana next door. Ndifuna kubulawe lo mntu uthandana nendoda yam. Ndifuna kukhutshela dliso lifakwe kule ndoda yam. Ndifake sami isibambelelo. Benza loo nto ke esikolweni namhlanje kwa Vusilanga apho bathaka khona ke abantwana basesikolweni. Asizuyitsala ke ngaphandle kothi wena mntu othi unomdla kuso isikolo samayeza nawufuna uzibona ungomnye wabo. Xa kuphela le nyanga izawuvula iform okwangoku we don't have an active form, izaba active by month end. You click the form nawe uzibone ungomnye wabantu abazawujoyina igroup ka-August, the first week of August. Asizuyitsala ke, don't forget to subscribe ke wena buthi uyazigqithela, share ukuba uqonda uba uqona umuntu onosifuna esisibambelelo, okanye uthi wena hayi ndifuna nje ukukhomenta apha ezantsi ndithi camagu. Masiyekeni ke okwangoku ilale singene nesikolweni kwa Vusilanga akazubuya ke ubhele. Sawudibanani Saturday apho sizabe sincokola khona ngezidla umzi camagu. Sikhwela kuyo utata uthi ready. Group A kuthiwa your client who is a married woman came to esigodlweni with complaints about a man not sleeping at home. This started as soon as he had an affair with a woman from Palm Ridge View, a place known for ukuthakatha or ukuthanda amayeza. Your client wants amayeza for killing that woman and getting the partner back with a strong sibambelelo that would make this man a puppet. So zimbalwa ke into azifunayo umama, ufuna into ezawubulala i-competitor and isibambelelo sokuthi le ndoda ibe sisithunzela. Group A nanso camagu. Camagu bantwana bethongo. Mandikhole kuyo. First we will tell the client that we do not have umuthi wokubulala apha ekhaya. Going forward, by the end of the consultation, we should have given the client the following batches of umuthi: ukuchitha i-relationship ka-husband no-girlfriend, ukukhipha isichitho ku-client azofutha, uyaphalaza, uyahlamba, nembiza yokusela, imithi emihle yokuthandeka, na uzawufutha ufutho ukuphalaza nokugabha, and then izoba sisibambelelo. Riding on, mixing of herbs and the method of use. Isichitho ingredients: unukani na, umthi wokuqala unukani ke lowo, umhlakaza, inzinziniba famously known as umsuzwane, i-toilet yenja emhlophe eyomileyo, umzondo, amanzi amileyo epool or edami plus minus 10 liters, umkhwenkwe, some call it umvusamvu. Method of use: client must go esigangeni afike abophe amaqhino or amafindo ngezicithi i4 north south east west. Then kula 10 liter yamanzi agalele umkhwenkwe plus afake nomchamo wakhe. Then athele lo mthi around okule 10 liters, enze icycle around lamafindo okanye lamaqhina awenzileyo, abe ethetha ngokwenza lento agalela lamanzi esithi abandifunayo bazandifumana apha, abandithumela ngemithi yempinda le mithi izandifumana apha, ndim lo nali ikhaya lam ndifumaneka kule ndawo. Then ahlale kule center yale ndlu ayenzileyo, enze unumber 2. After that athele kulo number 2 wakhe the following ingredients: unukani, umhlakaza, pounded leaves of umsuzwane, crushed toilet yenja, crushed umzondo. Then abethe ngoswazi lo msuzwane athi uso and so mabohlukane, banukelana umlomo, banukelana amakhwapha, banukelana unumber 2, banukelana inyawo, bazondane baza bayofa. After that
client moves just aside from the number 2, but still inside the cycle. Azithele with the remaining mixture eku 10 liters. Complete, which is saying also in a sense the mantra of the same thing that abandifunayo bazanthola la, abandithumela ngempindi imithi yakhona izandifumana apha nali ikhaya lam ngiyele lifumaneka kule ndawo. Then ahamba ekhaya, then mixture azosebenzisa the mixture of the following for ukufutha, ukuphalaza, ukuchatha nokugeza for 3 consecutive days ukukhupha isichitho. Isekwa ngumhlakaza, umsuzwane, unukani, lilabatheka, idolo lenkonyana, kumbhoziso, izoba ngumbola. Kule mixture uzophinde enze nembiza, but imbiza specifically izaba ngumbhoziso, ngumbola, ngulabatheka, lidolo lenkonyana nentololwane. So the first list ebendiyibizile yona yokufutha nokuphalaza nokuchatha nokuhlamba for ukhupha isichitho, because there's also a possibility that the fact that the husband left is because kwayena beqala wafaka isichitho. But at the same time, xa uske wabamba isichitho wenza isichitho, sine tendency isichitho sophinde singene kuwe ngokusithumelayo. So funeka uphinde usihlambe isichitho, assuming into yoba siphinde sangena. Second task is to give the client imithi yokuthandeka, which is batch 2, steps 2 according to language ka Tatu Bhele. Yokuthandeka, phalaza, plus inesibambelelo. Imix yokuqala yokuthandeka, i-comfort block, ligobandlovu, khanya kude. Unginakile, vula kuvaliwe, uvuma omhlophe, bheka mina ndedwa, idelanina, inceba, nesimanaye, uyafutha, uyahlamba, uyaphalaza, wenzele ukuthandeka. Then ibe soba sisibambelelo, iphazamile. Oh yeah, the right. Because phakula point form uTatu Bhele kangasibizi isikhafulo. So khasithethe ngasikhafulo. Isibambelelo, isanama, isinama, the round balls, idelunina, umlomo mnandi, unukanina, uzaneke osiswasho, amafutha embulu, amafutha emvubu. Uchisa imithi ahlanganise namafutha ashaya inhlanga phezu kwamabele ezingalweni, ujikeleza isibhono phakathi kwamathanga kwezinwele zegusha kamama, uphelele apho. Sigqibile ku first client, the first case of the first client. Camagu dad. Camagu, ikhona addition from, we'll just allow Lena, other group members who want to add anything. If bakhona abakho groupini ukhona ne question, mhlawumbe uthe data you were very fast kwindawo ethile khawuphinde into ethile, ukhona othi ndine question. Camagu tata. Masiqale ngokhayakazi. Camagu tata, uxole Nkosi Ngiyabulele. Ewe, yonke into ndicinga uba utata uyipresente kakuhle. Siyenze yonke ngola hlobo. Umuntu wethu siqinisekile iyabuya laa ndoda. Ithanda ingathandi, intombi ingafanga isuke yona laa mntu kuyo. Camagu tata. Camagu mama.